Tô hẳn plei, plei gì mà na được kia nè, xong là xong ớt xe nè, của plau nè, của chi nè. Mà do, đây bắt trắng nè, cho là cho rồi tháng 2 nè, tới trời tháng làm nhì nè. Có số gì số, tô hẳn đây là mình cho cho gì tôi cũng tôi thổi ý nè. Có số sắp lâu đi à, nó quá. Đây là hai đứa kia. Cái lâu lắm thế này. Plei thiab teb qos na. Sab pis yog teb qos los na, cov nyuj ntsuab no yog teb qos nkaus xwb. No peb saib yog teb qos na. Thab no rau puag pem yog teb qos, nyob qos qis thaj tsam na.